Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи тавханадиз мугьман хьана фад лагьай чи вил алай дуст, лезги тарихда алай вахтунда вичин гел тазвай активный иштиракчи, чи лезги миллетдин мярекатрал вич къалурзавай, вичи пер кутазвай кас, гьа са вахтунда гьукуматдин гзаф къуллугърал авур, эхиримжи къуллугъ ада язва къанун къайда хуьзвай органра, ам язва къенепатан къуллугъдин подполковник, гьа са вахтунда ам язва яратмишзавай кас, шиирар кхьинални адан рикӀ ала, чи милли макьамдал ва культурадал рикӀ алай кас я. Кьуьчхуьрви Жумалидин хва Асланов Фазил стха. Куь туй, рагъ атуй, квез хвешкалди. Фазил стха, чун шад я, мад сеферда квез лугьузва, чун шад я куьн чаз мугьман хьунал, Махачкъаладай иниз гьар куьтягьна хквезни жезвай туш, куь хтунихъни вичин делилар ава, чаз хабар хьайивал, куьн ви хайи ватандиз, Кьуьчхуьрин хуьруьз хъфенва, куь, чаз чизвайвал, Кьуьчхуьрин хуьр еке тарих авай хуьр я, Кьурагь магьалдин еке хуьрерикай сад я. ГьакӀни чаз чизва Кьуьчхуьр Саидахъ галаз алакъалу хуьр я. АкӀ жез хьи, куьгьне хроникадин фильмер акурла, гьа хуьруьн харапӀаяр акурла, гьа хуьре яшамиш хьайи кас амачирди хьиз. А куьн, чан алай кас, чи, лугьудайвал, аямдар, гьана школа кӀелнавай кас я. Куь рикӀ заз чиз кузва хуьр атанвай гьал акурла, хуьр еке тарих авай хуьр я. Чаз куьне хуьруькай сифте баянар гана кӀанзава, рикӀел хкин Кьуьчхуьрин хуьр. Сагъ хьуй, стха, ганвай суалдай. Эхь, гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу чи передача килигзавай юлдашар. Зун Кьуьчхуьрай я, за муьжуьд лугьудай адал кьван, классдал кьван Кьуьчхуьрин школада кӀелна, ахпа за кьве йисуз Кьурагьиз физ, Кьурагьа кӀелна, Кьурагьрин школа. Чаз гьикьван мектеб авачир ана. Куьне лагьайвал, стха, Кьуьчхуьрин хуьр гьакъикъатдани еке тарих авай, лап лала дегь замандин хуьрерикай сад я. А кардални зун гьар йисуз хъфейла, аквазвай шикилар, аквазвай кӀвалахар уьмуьрла, гьадал гьабуру субутзава гьа кар гьакӀ тирди. Гьелбетда, аял чӀавуз, жув гьана яшамиш жезвай вахтунда, заз акӀ тир хьи, дуьньяда авай вири хуьрер гьахьтинбур хьиз. Са ама рикӀел гъайтӀа жеда, зун кьуд-вад лагьай классра авай аял я, балкӀан ахъа хьана фенваз акъатда Бахцыгъар лугьудай хуьруьз, къунши хуьр я. Ахпа зун гьеле физва, балкӀан хкидлана гьаниз фейила, физва зун гьана агъуз эвичӀна-эвичӀна, килигайла заз ихьтин кӀвалер алай хьтин са хуьр ана аквазва. И анихъ агакьдай вахтунда зал са яшлу итим гьалтзава. Салам алейк, халу, за лугьузва, и Бахцыгърин хуьр гьинавайди я. Ина заз лугьуда, чан хва, ина гьалда вун атанвай туш, им хуьр тушни лугьуда. Ина им хуьр я лугьуда. Зун тажуб хьана, зун вердиш хьанвайди чи хуьр са еке магьлеяр, еке ихьтин дараматар, ихьтинбур авай чка. Има са гъвечӀи хуьр я, гьанал са капаллай хьтин кӀвалер са ани кӀанва. Ахпа ида лугьуда, чан хва, лугьуда, вун тажуб жемир лугьуда, куь хуьр лугьуда маса жуьредин лугьуда. И чи хуьр ихьтин лугьуда. Гьеле им аял чӀавуз заз зи рикӀел хтай са дуьшуьш я амнава. Гуьгъуьн йисара жув са яшариз акъатна, маса анригар гекъигай вахтунда хуьруьз хъфиз къвезва, Аллагьдин андалди за алахъзава, жез хьайитӀа гьар йисуз, тежез хьайитӀа йис алатна, амма хуьруьз хъфизва зун, гьанриз килигиз, гьанра шикилар яда за, гьанра къекъведа зун, жуван хайи ватанар я. Гьелбетда, анригар акурла дарих жезва, авайвал лагьайтӀа. Гьа жигьетдай яз заз гьар хъфейла или гьа сифте йисара амурла, шиирарни ава, гьабур кхьенва, зи фикирар, гьихьтин абур къвезватӀа ман заз хиялар. Авазва Кьуьчхуьр шиир ава заз, Сефил Кьуьчхуьр ава, ахпа гзаф ава заз хуьруькай кхьенвай шиирар. Чаз мумкинвал хьайитӀа, гуьгъуьниз заз сад-кьве андакайни баян гуда за квез, кӀелда. И андакайни, муькуь адахъ патахъ лагьайтӀа, хуьруьн тарихдихъ, чна накьни чун гьана фена авазва, чи хуьре авазва жуьмя мискӀин ава, еке, гьакъикъатда еке дарамат я. Вот. Гьанал кхьенвай куф, абуралди, гьарфаралди жезва, има 11, 12 лагьай асирра эцигнава. Ислам дин атай вахтар я ман? Атайла, аниз, Дагъустандиз, гьа девирда эцигнавай ам ава. Алани алава яз сифте мискӀинрикай сад туш. Сифте мискӀинрикай, бар лугьудай ихтилатра, пуд мискӀиндикай еке эцигнавай Дагъустанда сад гьам авазва Кьуьчхуьра. Гьайиф хьи, къе адан кьисмет гзаф залан хьанва, ацахьнава, винел шифер алачиз, цемент, бетон квачиз эцигнавай цлар яз, инсанар амачирла гелкъведай кас тахьана хьтин, гьанаг ацахьнава, гьахьтин гьалдиз атанва, гзаф гьахьтин тӀварцӀи тӀарда. Идалани хуьруьн къене пуд мискӀин ава. Са мискӀин чир хъжезмач, фадлай аманва, амма зун аял тир вахтунда амачир. А кьве мискӀин еке амзаваз авай мискӀинар тир, сад Агъа мягьледа ава. Гьаданни гьайиф хьи, къавар абур ацахьнава исятда, садни и хуьруьн юкьвал вини мягьле лугьузва чна. Гьана ава. Агьалияр гьикьван яшамиш жезва, чаз шикилра аквазва хуьр, еке хуьр. Агьалияр, гьаватӀа, Кьуьчхуьр Саидан девирра, анлай гуьгъуьниз 1800 лагьай йисаралай инихъди, ибуру ийизвай делилралди 400-хъ галаз кӀвалер авалда гьа хуьре. Зурба хуьр я. Гьа кӀвалерни а кьадардин сад садак игиз хьана, сад садан ана, гьикӀ лугьудайди, сад агъада, сад гьадан, и кӀаник квай адан къав, муькуь андаз гьаят хьиз, гурарин къайдада эцигнавайди я. Ахьтин дараматар авай ана, исятда алай аямдин, вун, белки ругуд, ирид мертебадин, белки зун тӀимил-шимил мумкин юкъалмиш хьун, гьахьтин гьа виниз кьунвай цлар, гьахьтин дараматар авай, къунзикай вучни ам квачиз. Гьама са кӀаник квай кӀвал яни, адан винел маса кӀвал, ана атӀуз фида, ахпа ихьтин рекьер, къап квай чкаяр, Ваз гьабур жуван вилералди акунва, ви вилер хьиз исятда карагзава, карагзава, гьа, абур ихьтин аламатдин абур тир. И масанриз фена, гила жув са яшдиз акъатна абурла, гьилик чна ам анламишзава, еке ихьтин тарих авай, тарихдин ва гьакӀни ихьтин архитектурный еке гуьмбет тир а хуьр. Гьайиф хьи, гьайиф, гьама гьахьтин йикъал атана, инсанар гьикӀ я, инсандиз вичи гвай шейинин аквадай гьаларай ахьтин еке къадир жезвай ахьтин туш. Бубайри лугьудайвал, жуван гъилевай алач тӀварариндиз аквадалда. ГьикӀ хьанватӀани адан кьисмет, а хуьр хуьз алакьнавач авай къайдада. Ахпа идалай алава яз, авазва ана сурар ава, кьве чкадал дуьшуьш жезва, заз чидай чка кьве ам ава, сад агъадихъ Филис мягьлелда гьа пата ава. Садни и Агъа мягьледин са сергьятда сурар гьалтзава, мусурман къайда куьчуьднавач, маса къайда куьчуьднавайбур, хашпара лагьана языческияр яни, хашпарадин абур яни, гьа къайдада куьчуьднавай сурар я. Чна ихьтин къванариз чӀехи къванар лугьуда, гьабур кваз куьчуьднава. Инда шагьидвалзава, са шакни авач, ина хуьр, ина инсанар яшамиш жезва мусурман дин кьабулдалди вилик. Агъзур йисар. Эхь. Мусурман дин кьабулдалди гьадалай вилик ина хуьр авайди са шакни алач и делилралди. Гьайиф хьи, хуьруьн абур гзаф шейэр хъсандаказ ахтармишна, дериндай гьадал машгъул хьанвай ксар абур авач. Гила гьаниз къвезва, гьар йисуз къвезва, туристар къвезва, Египетдай атай инсанар ава, Египетрай къвезва, масанрай къвезва. Гьабуруз гзаф итиж аваз, гьабур килигзава чи абуруз. Гьайиф хьи, чи Дагъустандин, чи гьукуматдин абуру а кӀвалахриз акьван еке дериндай фикир гузвач. Имани са ихьтин тӀалай ихьтин месэла я, заз аквазвайвал. Гила алай вахтунда гатуз гьана са кьуд-вад хизанди чпин лапагар хуьзва, кьве хизанди малар хуьзва, гьабур гьана жезва, ватӀа зулалди, са хизан инихъди и Кьурагьрин часпарда чаз чилер ава, абур хъуьтӀуьзни ава гьана, чпин мал-къара гваз. ТӀрах хъийизва чна хуьруьз, цӀини за Кьуьчхуьр Саидан алай йисуз 255 йисан юбилей я. И жигьетдайни са ихтилат авуртӀа, 245, 250 йисар хьайила Кьуьчхуьр Саидан, гьадан юбилеяр авун, кьиле тухун тешкилна за. Гьам чунни шагьидар тир. Исятда Бугъдатепеда, исятда ЦӀийи Кьуьчхуьр лагьайтӀани жеда за чиз, вучиз ятӀани адал Бугъдатепе лугьудай тӀвар ала, гьана чун сифте сефер яз таниш хьайиди зи рикӀел алама, куь тешкилатчи яз, куьне Кьуьчхуьр Саидакай делилар жагъурзава, исятда за инал гъанва Майрудин Бабаханован ктаб, ина Келентар романда, кӀуьд чин Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрдиз, кьисметдиз кхьена лап ихьтин къайдада кхьена. КӀелна авунва за, вири гьелбетда хурал чизвач, гьайиф хьи, ам за кӀелнава, сагъ хьуй Майрудин муаллим, вичин ктабда ихьтин халкьдин кьегьал андаз чка гайи. Хтана чун Кьуьчхуьр Саидакай рахаз хьайитӀа, гьа мярекатарни чна тешкилна, 50 йисан амай Махачкъаладани ам кьиле тухвана чна, Дербентдин музыкально-драматический театрда кьиле тухвана чна, и агъа ана ЦӀийи Кьуьчхуьра, гьа Бугъдатепе, чилин тӀвар тир, гьадал гьахьтин тӀвар акъалтнава, гьанани кьиле тухвана жедай гьалда, жувак жедай къайдада къуьн кутуна гьабур чна кьиле тухвана куьн. ЦӀини куь фикир? ЦӀини Аллагьди гайитӀа, за и андала майдин вацралай и телефонра анра ихьтин мумкинвилер авазва, гьана са десте амнава, туькӀуьрнава, Кьуьчхуьр Саидан 255 йис лагьана. Гьана авазва хуьруьн инсанар, кутунва за гьаник, низ гьихьтин фикирар аватӀа, ник гьихьтин вуч лугьуз жедатӀа, ам паталди, кьиле тухун паталди. Чаз Аллагьди гана гьахьтин фикирар, макьсад авазва, июндин вацра дагъдин хуьрера, иллаки чи хуьре анра гзаф гуьлуьшан жеда. Цуьк акъвазна, на лугьуди, ибур халичаяр я гьа дагълай вири, гьахьтин гуьлуьшан жеда ана. Ахпа гуьгъуьнай накь за хъфенва, гьелбетда, ракъурни кана, тӀимил кьван икӀ маса жезва чил, гьайиф хьи, амна. Марфар, къвалар, ихьтин аваз четин шартӀара хуьр ихьтин авай чка гьахьтинди я, рекьер абур тухвана чӀур хьанва. ГьакӀ хьайила чага ана и гатун вахтунда чаз кӀандайвал ам хьанач, ахпа за гьа дестедиз тӀалабна сифтени-сифте жуван патай жедай куьмек вегьена чек ракъурданиз, абуруз акун паталди. Ахпа гьевескар куьмек гайи абурни сагъ хьуй. Ну, дагайбурни гила чпин ам я, гуз хьана жед, чна кӀватӀна пул, гьа рехъни хъувуна, башламишна Кьурагь рекьел хуьруьз кьван, ана КӀахцугърин хуьряй тухвана анда аваз, КамАЗда аваз трактор, бульдозер, гьадалди гьа рекьер михь хъувуна, туькӀуьр хъувуна, альгьамдулиллагь, исятда рехъни лап хъсанзава, гъвечӀи машинар фидайвал авазва. И юбилейдин мярекатар мус тухудайвал я? И юбилейдин мярекатарни чаз, Аллагьди гайитӀа, вини хуьре хъсан шартӀар арадал гъизвач атай мугьманриз. Им за квез лугьун. За мугьманриз эверай вахтунда заз акӀ хьи, гьабуруз са кӀус къулайдаказ хьана, хъсандаказ хьана. Ана мумкинвал ахьтин абур авач. Гьана гьакӀ тежезвайвиляй чна гьана ихьтин гъвечӀи, ихьтин лентиниз кьадай чкаяр кьунва, инлай-анлай. Абур чаз, Аллагьди гайитӀа, кьиле тухуз кӀанзава Агъахуьре, Кьуьчхуьра, Дулатепедин ана. Анлани Махачкъалада национальный библиотекада чна амзавайди я, ана авай дишегьлидихъ галаз маслигӀятар хьанва. Аквадай гьаларай, сифте кьиляй, сифте паюна, октябрдин вацра чна гьабур кьиле тухуда. Исятда инсанарни са кьулан чпин кӀвалах дерди-балани тӀимил хьанва, къаркъинин винел гзаф кузвач. Хъсан вахтар я. Фазил стха, Саидахъ галаз гьелбетда и зурба хуьре, за гьа шикилриз, гьабуруз и хроникайриз килигайла, гьам дагъдин шегьердихъ галаз гекъиг за, зи кьатӀунар гьахьтинбур за чиз, масабурузни гьакӀ акун мумкин я, 400 кӀвал авайди, за чиз, дагъдин шегьер я. За чиз, Саидахъ галаз мад зурба ксар и хуьре акъатнавайди я. Гьабур рикӀел гъин. Эхь, стха, гьелбетда, и хуьр еке хуьр яз, чӀехи хуьрерик сад яз, ина авазва а еке мискӀин хьунин себеб яз жуьмя мискӀин лугьузва, а жуьмя мискӀиндихъ галай медресани. А медреседа къвалар гвай хуьрерай къвез, гьа Саидан девирдани султан рикӀелзавай, чпиз чпин зигьинар къачузвай диндин рекьяй, гьа вахтунда авай илимар гьихьтинбур авайтӀа, гьабурай. Алани ам яз чи хуьре лагьайтӀа, кьуд патахъай, абур чна пӀир лугьузва ман, пӀирер ава, гуьмбетар, гьар гьахьтин хъсан ксариз, абуруз эцигнавайди гьабур, гьабурун тӀварарихъ. Алай гъейрини и пӀирерихъ авалда ихьтин ама, гьар жуьредин дявеяр, чапхунчивилер абур хьайила, гьанрал дявеяр куьтягь хьана, акъваз хьана, абурулай, гьа дяведин адан кьиле авай ксарин тӀварцӀихъ янавай хьтинди хуьре гьар патарихъ фидайла, ам гьалтзава, пӀир гьалтзава. Хуьр хуьзвай пӀирер лугьун. Хуьр хуьзвай пӀирер гьалтзава, агъадихъ Цнингар патахъ къведайла, анихъ пӀир ава. Винидихъ, вини Кетин дагъ анихъ къведайла пӀир ава. Инихъ и Кьурагь патахъ фидайла пӀир ава. Эхир кьуд патарихъни ихьтин пӀирер ава. Алай ам яз Гьажи Керемал лугьудай, Гьажи Керемал эфенди лугьудай кас хьанва, гзаф вичин кӀелнар абурни ава, ибур лугьудай делилралди 15 йисуз анда Къагьирдин университетра, ахпа Стамбулда, маса чкайра вичин чирвилер хкажнава. Гьана муаллим яз тарсар гана, кӀвалахнар абурни авунва. И касди хтайлани хуьре мекъер, маса ихьтин абур эцигна, Гьажи Керемалдин мигъ лугьудай чкаяр ава, ам гзаф ихьтин хийирдин кӀвалахар авунва и жемят паталди. Ахпа Гьажи Мегьамед эфенди лугьудай кас хьанва, Къадир эфенди хьанва, Мирзали эфенди хьанва. Мирзали эфенди лугьудай касдиз гзаф ихьтин ширин сес ава, гьанда азан гудайла, гьикӀ лугьуда, гьа начагъбурни къарагъна кпӀунал фидай хьтин, гьахьтин зурба сес авалда и касдиз. Шейх Ислам лугьудай кас хьанва, Куьре магьалда гзаф машгьур алим, гьамани чи хуьруьнви я. Ахпа анихъ и гьукуматар, и къайда дегиш хьайи вахтунда Гьажи Мегьамед лугьудай кас, Кьуьчхуьрви Гьажи Мегьамед, им хьанва член адан Кюринский райкомдин, ихьтин машгьур инсанрикай амуртӀа. Агъабег Исмаилов лугьудай касдиз, Бакудин нафтӀадин ам яз устад, кавалер ордена Ленин, Ленинан орден ганва гьа девирда. Ахпа Селминат Гьасанова лугьудай дишегьли, гьамани кавалер Трудового Красного Знамени, делегат хьанва 25 лагьай съезддин, КПСС-дин, АГНИ-да яшамиш жезвай, нубатдин чкадал лагьайтӀа, АГНИ-да чи хуьруьнбур виридалай гзаф ава, куьч хьанвайбур, 200-дахъ галаз, лугьудай делилра, гила гьар инсандав генани артух жезва, аялар ам хьана, гьакьван чи хуьруьн жемят ава. Мад гьинра чкӀанва куь хуьруьнвияр? Чи хуьруьнвияр АГНИ шегьерда лап гзаф ава, авазва Агъа хуьрени гьисятда, 200-ел алатна кӀвалер хьанва и Бугъдатепеда. Ахпа авазва Билижда ава, алатна Дербентда, са 45 кӀвал кьван хьанва, ну, Каспийскида ава, Махачкъаладани гьадалайни гзаф ава, Махачкъалада фадлай фейи инсанарни ава. Гьанани гьеле и виридан, амма са зун инихъ-анихъ, тахминан мумкин гъалатӀ хьунни, са 60-70 кьван Махачкъалайрани жеда, заз чидайбур. Чидай ксар абур ахпа Бакуда ава, гьатӀада вирида фенвай инсанар абур ава, Бакудани гзаф хизанар ава. Гьайиф хьи, абур и эхиримжи гьукуматар ам хьуникди, и фин, хтун, амма тӀимил хьанва абурухъ галаз, абур яваш-явашдаказ халкьдив гьайиф хьи къакъатзава. ЛагьайтӀа и гаф атай чкадал, са йисуз зун, 10 сан, 15 сан виликди Москва шегьерда туьш хьана са ресторанда чун са дерди аваз ацукьнавай чкадал, чун лезгидар рахаз акурла, къвалав гвай столдихъ сад лезги хьана. Ахпа инда атана, и жегьил гада тир, хабар кьада, куьн гьинай, амма ахпа, ва лезги тирди, амурла им, ара-ара сад чаз килигзава. Гьеле Москвада амаз ахпа зани и галай гадайриз лугьуда, аквадай гьаларай лугьуда, им лезги хьиз аквада лугьуда. Им лугьуда, еке шегьер, лезгияр кимиз жеда лугьуда, за лугьуда, за ахьтин кас я ман, за къарар къведач, за лугьуда фена адавай хабар кьада. Ам лезги хьиз аквада лугьуда за. Зунни фена, салам алейк, алейк салам. За лагьана за, чун Дагъустандай я, куьн гьинай я? Гьинай лагьайла, и жегьилди заз лугьуда, зун лугьуда, лезги я лугьуда. Гьинай вун лагьайтӀа, Кьуьчхуьрай лугьуда. Аламатдин кӀвалах заз ам хьана, жегьил итим я. Я чан хва, за вун нин гада я, атӀа муькуьдалай вахтунда, инда лугьуда, бес лугьуда, чи бубаяр лугьуда, Бакудай лугьуда. Вот, ахпа чпин тухумдин тӀварар, гьибурни лагьана, мукьва-кьилияр ава лагьана Огнида, зун лагьана, бине лагьана, Кьуьчхуьрай лагьана. Ахпа заз икӀ лагьайла, гьелбетда, пара шадни хьана, дуьшуьшдин кар, ана гьакӀ гьалтна инсан, ихьтин ам ава, вероятность лугьуда урусдал ман. Ахпа чун санал чи столарни гиз хъувуна, еке ам авуна, чна къаршиламишвилер индахъ галаз. Яни икӀ лагьай гаф я, Баку шегьердани индан тестикьарзава, Бакудани чи хуьруьнбур гзаф ава. Гьа вахтара фена кӀвалахайбур, гьа жигьетдай яз, зи рагьмет хьайи бубадини 18 йисуз гьа Бакура гьанра кӀвалахна, гьа девирда анихъ фин майл гзаф авай, физ-къвез, нефтедин маденра кӀвалахзавай. Ина ада, Майрудин муаллимдин Саидакай кхьенвай чкайрани Бакудиз финар кхьенва, гьа вадеда Ширван, Шеки, чи лезги халкьар физ, гьелбетда, ана хизанар гьахьтинбурни хьанва, куь хуьр иллаки гьакьван еке хуьр. Ахпа стха, куь ихтияр хьайитӀа, и Саидан амани, чун са тӀимил кьван гаф атай чкадал лугьуда ихтилатдал аватна, маса ихтилат хьана. Саидан, гьикӀ лугьудайди я, вири ирс хъсандаказ, гьайиф хьи, тамамдаказ къенин юкъуз кӀватӀ хъувунвач. ГьакӀ жеда. Гьайиф хьи, уьмуьрар, кьисметар аданбур, са девирдинбур хьанва, Етим Эминанбур 70 йис. Има а девирдин юкьван гьисабдин инсандиз, а чӀавуз 60, 65 йис жезвайтӀа, 70 йис са несилдилани гзаф ам я, Етим Эмин маса девирда яшамиш хьанва. Гьелбетда, адаз чӀални чида, амма кхьинар чизва, ихьтин ам яз, адан шиирни гзаф ама, Кьуьчхуьр Саидан вичин яратмишунрин шиир гзафбур сивер-сивериз хтана, инсанри ахпа хкена, туькӀуьр хъувуна, чал агакьарзавай шиир я. Гьелелиг гьа кӀвалах давамни жезва. И сифтени-сифте Кьуьчхуьр Саидакай вичин амнавайди язва Гьажибег Гьажибегова. Гуьгъуьнлай адакай амнава, лагьанва, этот, Магомед Гаджиеван кхьенва, алай гуьгъуьна Назир Ахмедова, Гьайдагъаева кхьенва, ахпа Ибрагьим Гьуьсейнован ихьтин постановкаяр абур хьанва, Айдунбег Камилова кхьенва. Эхир за квез гьикӀ лугьун, зи фикирдалди, лезги шаирар, кхьирагар, кхьизвай ксари чӀехи паяри адакай я шиир, я са жуьредин са вуч ятӀани делилар абур кхьенва, сагъ хьуй чеб, гьадан абурал машгъул жезвай абур. Гележегда за чидайди и Нариман Ибрагьимов, хпежви стхади, гьадани ктаб кхьенва, анда Гьаким Къурбана кхьенвай ктабар ава, сагъ хьуй чеб, ибур авунва. Ахпа Майрудин Бабаханова кхьенвайди Лекьрен мани, и ктаб заз авазва, гьада вичин ктабда шумуд чин лагьана куьне? КӀуьд чин. КӀуьд чин, кӀуьд чиниз чка ганва гьадаз, адан, адаз. Гьелбетда, адан девир гзаф ахьтин чӀуру, залум ханрин адал атанва. Гила са кьадар вахтар фейила, 200 йисарла лугьуз, гьелбетда, икӀ хьанатӀа хъсан тир, ам икӀ хьанатӀа регьят я. А девирда зи фикирдалди, хандиз акси экъечӀна лап са гъвечӀи кӀвалах авунватӀани, ада ам зурба кас я. Има тежедай хьтин, ихьтин, ам я ман, гьи къайдада авунватӀани, гьикӀ авунватӀани, вучиз лагьайтӀа хандин къуват гзаф тир, адахъ нуькерар, адахъ ам авай вахтунда, хандин тӀвар кьаз тежезвай вахтунда, хандиз килиг тежезвайла, анда са гьихьтин ятӀани гьерекатар авунва, хандиз акси, хандин крарал нарази яз. Инсафсуз ханди, гьа чи хуьрера, анра, абуру лугьудай гафаралди, гзаф вагьшидаказ, гзаф амдаказ истисмарзава чи халкьдиз. Тир, гьелбетда, дуьз я, исятда заз мад сеферда рикӀел хкиз кӀанзава, гьа и девирдин, ханарин, беглерин девирдикай Шерибан Пашаевади Лезги газетда хъсан кьил-кьилел алай макъалаяр кхьена, ханаринни беглерин девирда гьабуру вуч ийизвай тиртӀа, гьабуру чилер къакъудунарзавай вахтара, гьа вадеди яшамиш хьана чи Саид шаирни. Гила чун, Фазил стха, хквен квел, куь яратмишунрал. Чаз чизва куьне гьеле жегьилзамаз шиирар кхьизвай тир, квез гзаф шиир хуралай чизва, жуван шиир, чарабурун шиир, гьамани бажарагъ я, Аллагьди гунуг я гьам. Куь кьве ктабдин автор я, куьне гзаф кхьизвачтӀани, тӀимил-тӀимил кхьизва, чна яб гузвай ксари, къимет гузвай ксари абур хъсандиз кьабулна, чаз куь яратмишунрихъ галаз таниш жез кӀанзава, чи тамашачияр таниш жез кӀанзава. Куь шиирар квек я, гьелбетда, ватандикай, муьгьуьббатдикай. Чаз са шумуд шей куь шиир ван тан кӀанзава. Сагъ хьуй, стха. Шиирар авайвал лагьайтӀа, за гьакъикъатда мектебда амайла кхьизва. Аял вахтунда сифте шиир, гьакӀ кьисмет хьана, гьикӀ лугьудайди я, жегьил чӀавуз чи гьиссер абур гужлу я, чаз икӀ вири гьихьтин дуьньядин рангар аватӀа гьабуралди аквазва, жуван фикирар абур, амма за са жегьил цуьк са рушаз кхьенвай шиир я хьтин, амма, вот, гьа чӀавуз кхьена амурди я. Шаир авурди вакай гьиссер я. Гьиссер я, аквадай гьаларай гьакӀ амна. Ахпа алла гуьгъуьна, амма гьелбетда кхьена а чӀавуз икӀ тир хьи, виридаз къалуриз жедачир, жува-жуваз гьана кхьена авазва гьам, ахпа гуьгъуьна са вахтар алатайла адаз, может, экуь дуьнья где-то аквазва, къалурзава. Гуьгъуьна за гьамани мектебда, хуьруьн школада, мектебда кӀелзамай вахт тир. Кхьена за са шиир, этуна андаз. Гьа чӀавуз Коммунист газет тир, Лезги газетдиз. Ахпа гьа чӀавуз шиирар кхьин, ам авун, манияр лугьун, ана еке чӀехи ксар ам килигзавай тир, адан манадиз, адан, андаз деринвилиз, сафунай язавай тир, амма ахпа за чар хтана, са кьадар вахтунда бес лагьана, ам лагьана, хъсан ам я лагьана, кефи хъун тун патал жедади. Манадин жигьетдай лагьана, амма лагьана, амма лагьана, има газетдиз гуз жезвач. Ну, гуз хьанач, гуьгъуьнлай ахпа за студентри йисара, гьа Кьурагьа кӀелдайла, гьар жуьредин ихьтин шиирар кхьизва. Шиирарни зи яз, икӀ лагьана хьи, ацукьна за са ам кхьидалда, ахьтин ам захъ авач. Гьамани хъсан суал тир заз квез гуз кӀанзава. Куьне гьи арара шиирар кхьизва? Заз гзаф вахтара за ихьтин са чӀуру кӀвалах я, или са мягьтел жедай тӀебиатдин гуьзел са ам акуна вахтунда, гьа чӀавуз ваз гьакъикъи илгьам атай вахтунда, а чӀалар чеб къвезва. Са куьтӀан таъсир авурла. Таъсир авурла. ГьакӀ туькӀуьрдалана ам за вахтунда, амма хъсан жедач. Да, зайиф жеда эхир, мис хьайитӀа ман. Гьахьтин ам атай вахтунда гьам за гьа тадиз-тадиз гъиле гьатай кӀантӀа, бязи вахтара жеда, студенческий тетрадь я, месела, лугьуз, са адакай сопроматдин лекцийрин адан кьулухъ галай анал рикӀел атана са шиир, садлагьана амна, муаллимдик са ам кваз хьайитӀа, ида гьам кхьена анал, гьа кхьей къайдада амукьда ам ийиз. Гьа къайдада за кхьизвайди я, гьелбетда, гзафбур зи тӀебиатдикай я. ТӀебиатдал зун кьуьре инсан я, гьакӀни чи Кетин дагъдал, Шалбуз дагъдал, хуьрел, кӀвалел, инсанрин рафтарвиле. Ахпа бязи вахтара ихьтин инсанрин арада ихьтин чуьруьк, ихьтин абур хьайи вахтунда гьадан заз гзаф таъсирда, гьабурукай за кхьизва, яни кефи хьун паталди, адан рикӀ тӀарун паталди ваъ, гьанда гьам хъсан хьуй, гьада вичин хесет дегишарай, къенивилихъ элкъуьрай лагьана. И жигьетдай яз за и къанун-къайда хуьдай идарайра кӀвалахдайла, гьелбетда, куьнерал погон алай инсан я, винел алай начальникди лагьай гаф ваз закон я. Ваг са аман хъжезвай туш. Абуру бязи вахтара ахьтин ваз буйругъ гуда, гьич сандагни кьван тийидай. Я дуьз туш, я ам туш, вуч гъавурда квачирвиляй ахьтинбур гуда. Авуниз мажбур тир, ийидай за. Авуна, ахпа урусдални кхьизвайди за, кхьена са хъсан шиир, сетдиз вегьида, сетда, ахьтин мумкинвал авазва компьютеррихъ, ам гьа исятда аквазва гьа чи системада авай виридаз. Гьана аквазва, ахпа, яни ахпа ваз къвезвайди зенгер, ама садазни чӀуру ихтилат амукьзава, ахпа абуру капар яз амукьзавайди я, яни и кас тахсир я, иди ам я лугьуз. Заз генерал яз чи анда, са вахтунда амукьзавай кӀвалахзавай идарада са совещаниедал, эвернал са ихьтин вучтӀани, ама, грамота вучтӀани гузвай чкадал, генерал заз лугьуда, шиирар кхьизма лагьана лугьуда. Кхьизма, юлдаш генерал, лагьана за. Куь куь кхьизва лагьана. Дуьньядин гьаларикай лагьана за, чӀурувилер абур авай вахтунда квекай кхьизва лагьана за. И ана конференц-залда ацукьнавайбуру кап-капай яз вирида хъуьрена, ахпа индаз вичин аферин лагьана кхьизва. Гьахьтин абур я за кхьизвайбур, зарафат кваз, са тӀимил кьван сатирадин, са кӀус гьахьтин къайдада, чӀурувал затӀ кватӀа ам тахьуй лагьана. Ахпа хуьруькай кхьейбурни гьелбетда заз гзаф ава, хуьр, лагьай гьалда лап лал ихьтин къайдадиз атанва ма, гьелбетда, аниз хъфейла, виликди шад ванар, булахдал инсанрин, гьамиша ихьтин зуьрне далдамдин ван авай хуьре къе ам хьайила дурухъ я. Гьахьтин жигьетдай яз, месела, са ам баян, хуьр акурла авай жуьре, ял кьаз лап рикӀ гьатда кӀве. Зулун югъ жен, зулун бере, са кас ван-сес амач кимел. Хуьре амач мел-мехъер ван, мискӀин ким-къап яб-ябан. ЧкӀанва хъешен варазан, севе кьван я пур пашман. Им мягьлейрин, андрин чкайрин тӀварарин ина кьазва. Гьа икӀ ина лугьуз ихьтин цӀарар гзаф ава. За квез гьикӀ лугьун, вири ина лугьуз кӀелайтӀани ам жеда. Ахпа эхир и гьикӀ лугьун, хуьр акьван ам туш. Садрани зи атӀудач вил, масан я заз ви накь, ви чил. Вун садрани тахьуй сефил, асул ватан бине кьуьч хуьр. Гьа ихьтин абур я, гьелбетда, ихьтин сефилвилин абурни я. ЯтӀани има гьа хуьр авай гьал гьайиф хьи, гьахьтинди. А вичин девирда ама, золдашни лап еке ихьтин ам я. Ам муькуь андакай, гьамани фад кхьенвайди са 20 йис, 25 йис лагьанвани гьакӀ яз иштади. Кьуьчхуьр лагьана, гьадакай жуван вилерай аквазвай къайдада ихьтин ам я ман. Пуд патай ава хьиз пуд кӀам, кьве пад кьакьа раг я тамам. Вун эцигайбур туш авам, траган кьилел куьгьне Кьуьчхуьр. Жуьмя мискӀин хуьруьн абур, мягьтел жеда инсан акур. А устӀардин зурба акьул теснифай а кьиле Кьуьчхуьр. Къе вун михьиз хьанва кьуьзуь, кӀвалер кьери, муькъвер гъуьргъуь. Хуьз хьанач вун я чаз регъуь, жегьил амач киме Кьуьчхуьр. А еке гуьлуьшан мулкар амукьда жал хьана бейкар. Бес къе чи рикӀ жедачни тӀар, акурла и жуьре Кьуьчхуьр. Гена Аллагьдиз хьуй шукур, Аранда хуьр кьисмет авур, чаз масан тӀвар тарихда тур, ава Багъдад тепе Кьуьчхуьр. Аферин. Гьа икӀ, абур бендер гзаф ава, гьеле куь вахт гзаф ам паталди, серфдайвал, хийирдалдаказ, ихьтин абур авазва Кетин дагъдикай, Шалбуз дагъдиз фейила, гзаф зун ам хьана сифте гьелбетда зун чи хуьруьн сергьятра ава, Кетел гзаф фин хтунар абур ава ман. Гьа сифте Кетин дагъ акур вахтунда Кетин дагъ кхьенвай абур ава. Ахпа Шалбуздал фейила, гьани абур акурла къамат абур, гьада кхьенвай шиирар ава. Гьадан а зурба дагълар, гьам пӀирерикай, ширхерикай, инсанар финикай, ихьтин абур ава. Гьа, и ктабрик гвани квез гезетда абур? Инрани авазва. Авазва, мумкинвал аватӀа, кӀелайтӀани жеда ина. КӀела. Ахпа лезги чӀалаз, лезги халкьдин тӀал алай месэлайриз гзаф вахтара за ихьтин абур кхьизва, иллаки и лезги чӀал гьикӀ лугьудайди я, эхиримжи вахтара же ам хъийизмач, чӀалаз фикир хгузмач ман инсанри. Жив марф хьана хкведа рагъ, вацӀун кьиле дуьзмишнава багъ. Авадан хьуй гьар кӀвал утагъ, шегьер хьиз вун акван кьурагъ. Жедайди туш куьчеда кьар, къвайитӀани яргъал марфар, ваз талукь тир ганва хьи тӀвар, лап ракъинин макан Кьурагъ. Ахьтин мурад ава хьи заз, гъиз хьанайтӀа хуьруьз кьван газ. Карханайра, кӀвалахра газ, гьикьван жедай хъсан Кьурагъ. Гуьнедаллаз кӀамар, ятар, тажиб я зун аламаткар. Вун шегьердиз хьуй барабар, ша илиф квез чидан Кьурагъ. Кьуьчхуьр Фазил гьейран я вал, интернат тир кьвед лагьай кӀвал. Ара-ара хьайла мажал, зун жеда ваз мугьман Кьурагъ. Им кхьенвайди 89 лагьай йисуз, гьа чӀавуз заз ахьтин мурад авай хьи, гьикӀ лугьуда за, и чи патара газ хьана, инра и халкьдиз са кӀус регьят хьана, дуланажагъ хьана, и рекьер хъсан хьана, гьеле накьни зун хъфенва, Аллагьдиз пара шукур хьуй, а рехъ хъсанзава, рекьер гьана ргар акурла, са тӀимил шад жезва, генани авадан хьуй, я Аллагь, чи патар, им абур кхьенвай абур я. Ахпа за лугьузвачни, гьахьтин абур лезги халкьдин тӀал алай месэлайрикай, лезги абурукай, инал лагьайтӀа жеда ман гьеле и бязи вахтара зун гьинал туьш хьайитӀани за и чӀалан месэла, тӀал алай месэла хьанва. За гьамиша лугьузва, гаф кватай чкадал лагьана кӀанда, и Кьасумхуьруьн районда куь регьберри и месэладиз хъсан фикир гузва, за гьамиша лугьузва аферин, баркалла. Им муькуь районриз има туьгьмет туш, има гьабурузни зи патай ихьтин ам я, гьабурни и кӀвалахдал хъсандаказ машгъул хьун патал. Вучиз лагьайтӀа чӀал квахьай халкь вуч чилел квахьзава. КӀвале авай месэлани гьам я, гьамиша лугьузвайди, чан балаяр, гададизни рушаз, Аллагьдиз шукур хьуй, альгьамдулиллагь, хъсандиз чида зи чӀал. Кхьизни чизва, чпик жедайвал. Садрани за абуру ина и телефондай кхьизвай ихтилат затӀ хьайитӀа, ам четин ятӀани, урусдал садрани кхьизвайди туш, анжах лезгидалди. Течидай гаф аваз хьайитӀа, чан бала, на инал гъалатӀ авунва, им туькӀуьр хъия лагьана, ам завайди, гьихьтин кӀвалах тухузвайди, гьахьтин ам яз за и гьалтай чкайра, масанрани и лезги халкь паталди, лезги чӀал паталди ихьтин кӀвалахар гзаф. Гьаман зурба кар я куьне, исятда телефонда кхьиз СМС-яр лезги чӀалал кхьиз. Вучиз лагьайтӀа ина тӀуя, кьуя, ибур кхьин четин жезва хьи. ЯтӀани гьабур за ам кхьизвайди я, гьеле абур мектебда кӀел тунвай аялар, абур лезги чӀал кӀелнавай туш ман, абур за чирнавай, абур я гьабуриз, бязи вахтара гьабур гъалатӀ жеда гъвечӀи. Чан бала, кӀаник хкизвайди, и гаф икӀ я. Хьана гъавурда авазва дах, кьвед сеферда дуьз жеда. Гьеле и сад им за гьи чӀавуз кхьенвайди, им са шумуд йисарин вилик кхьенвай абур я, гьар жуьредин им 12 лагьай йисуз кхьенвайди я, вучиз лагьайтӀа лезгияр лагьана са ихьтин ам авазва, индазни чна икӀ. Рахун тийиз чун лезгидал, хъвер ийида чал виридал. Союз тӀвар жедан гъвечӀидал, бес им дуьз яни, я лезгияр? Дерин тарих авай миллет, ша агъуз тийин чи къимет. Чак кутазва нукьсан сифет, икӀ дуьз къведан, я лезгияр? Пивной барар туш чун патал, мирес-вирес кӀватӀ жен санал. Мел хьайила садан къавал, вири кӀватӀ жен, ша лезгияр. Мама кӀвале аван хлеб, гуз тамир ви бубадиз себ. Верёвкадиз къулгьузмач еб, ЧӀал амукьдай я лезгияр. И крарикай кайиф я зил, жегьилзамаз рехи кьил, чахъ авайди тарихчи чил, ша тийин хирдай лезгияр. Има фад кхьенвай а чӀавуз чӀарар чӀулавзма. Рехивал янва. Рехивал янва чӀавуз. ГьакӀ лагьай гаф я. Гьихьтин, гьелбетда, тӀал алай месэлаяр, гьихьтинбур гзаф ава, гьакӀ гзаф вахтара за гьахьтинбур кхьизва и зи чӀаларни. Фазил стха, куьне башламишна лирикадилай, за сиз кхьена квез, лирикадин шиирни авазва, муьгьуьббатдин. Абурни вири са патанбур туш, са жуьредин, гьар жуьредин шиирар ава, гьабурукай са вуч ятӀани кӀелин чна. Жегьил багъда экъечӀай таз, ашукь касдин гъилевай саз, дердин дарман вун кӀан я заз, хуьдай за вун гъилерал кьаз. ХьайитӀа хесте, перишан, гьар дердиниз я вун дарман, жагъай касдин хупӀ я девран, япар аваз ви ширин ван. Залан я заз гъейри хъуьруьн, вун жедай тир абур хуьруьн, чи араяр хьайла серин, дерт хьана заз гьакьван дерин. Ериш йигин тӀимил къумрал, зун лап сидкьи ашукь я вал. Къени жедай хьанайтӀа кӀвал, муьгьуьббатдин дад я марал. ГьикӀ ина агъуз: я Куьредин сагьиб векил, зи вилерай чӀугван шикил, заз хуш я ви къекъуьн кьезил, вахъ цӀигел Кьуьчхуьр Фазил. Ина бендер гзаф ава, эхир ибур. Сагърай, сагърай, Фазил стха, гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазва чи къенин мугьман гьихьтин ам ятӀа, къуьнерал паган алатӀани вуч, халис интеллигент, чи тарихдал, чи шииратдал, поэзиядал рикӀ алай кас я. Чна умуд ийизва куьне гьа кӀвалах давам хъийидайди, вилик квай месэлаяр кьилиз акъуддайди. ГьакӀни чаз малум я, куьн гзаф мярекатрин тамада, гзаф мярекатар тухузвай кас я, гьакӀни куь рикӀ чи милли макьамрал алайди, квевай алатрал кӀвалахиз жезвайди чна, чаз акӀ хабар ава, чаз гьакӀни чизва куьн чи студиядизни кфил гваз атанвайди. Жедачни и патахъайни Фазил Асланов гьадан маса терефни къалуриз? Сагъ хьуй, стха. Гьелбетда, стха, чун еке пешекарар туш и рекьяй, им чна гьикӀ рикӀ атайла, рикӀ алай вахтунда ийизвай ам я. Анлай гъейрини, зун 40 йисалай гзаф я шегьерда яшамиш жезваз, шегьердин шартӀар акьван за, лугьузвач, зун и къанун-къайда хуьдай идарайра хьана, масана хьана, ани кӀвалахар туш ибур, маса къайда я. Ахпа и заз чизвай макьамар, за амзавайбур, гьа, атӀа Хуьремалай, Хперик, анриз фейила, мектебра авай вахтунда чирай абур, гьабур са жуьреда язвайди я, еке устад зун туш, за жедай са ам квез ийида. Сагърай, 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 Фазил стха, даказ устӀар туштӀани куьне устадвилелди тамамарна, чаз гьакӀни чизва куьне хъсан кьуьлер недайди. ВучтӀа, сагъвилер гуй, балайриз чи патай саламар лагь ва къе рекье гьатдайди Махачкъаладиз хъфиз. Чи алакъаяр генани артух жеда, куьне тухузвай Саидан мярекатра гьелбетда чна чи районэгьлийрини иштиракдайди я. Иншаллагь, иншаллагь. Заз амайди квехъ чухсагъул лугьун я, квехъ сагъвал хьун я, яратмишунра, хизанда, кӀвале. Чухсагъул, стха, Аллагь рази хьуй квелани, мадни алава яз къуллугъиз кӀанзава, за муькуь районрин кӀамбур гекъигайла, гьамиша зун Кьурагь райондай я, куь райондин гзаф кӀвалахрин тарифзава, иллаки чӀалан месэлаяр, халкьдин тӀалай месэлаяр, къуй я Аллагь, муькуь гьа чи райондин кьиле авай регьберри, гьабуруни квел чешне къачуна, гьа кӀвалахар хъсандаказ кьиле тухурай, гьам чи мурад я, ам чи халкьдин кьилин винизвал я, ам чи къвезвай несилдин гележег я. Квехъ агалкьунар хьуй, район мублагь хьуй, абад хьуй, зи мурад я, куьн гьамиша хъсандаказ акун, гележег квехъ авазва, гьахьтин кьегьаларни аваз амзава, мадни куьн абад хьуй, я Аллагь. Чухсагъул, Фазил стха, ва чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, къенин чи тавханадин мугьман язва вичин къуьнерал пагонлай къенепатан къуллугъдин подполковник, гьа са вахтунда лирик шаир, тарихчи, писатель ва лезги халкьдин халис хва Фазил Асланов. Чухсагъул, квехъ агалкьунар хьуй. Сагъ хьуй, стха, куьнни галаз квехъни агалкьунар хьуй.